Guys. Good morning. Lamsa bono no hainai teisa ani YouTube channel o. Phungai bwsai naima se pa pura siyari dubuk dubuk. O, nahadi, charidiki, wow. Nahadi kheto, awaro khai tamo omtwi hai. Lama lumo sini maya boisra. Puna hade o bwskang simi yang nar, yang nar, puna sini, o yang road tongo. Gallery ukuluk dige yang no hoya lama pura kwplwng siyari. Ang tabuk ongkhorna nai tongo duty. Twi hor tukujak fresh wngkha, tak mai kisa chai, suja Agartala ongkhor sinai. Nok bai ready wngwi malai sinai, ang mai kisa chai nagana. Wow. Guys, finally ongkhorkha ang. Mai kisa ready wngwi fresh wngkha. Tok sani oro thang tongo. Guys, finally ongkhor tongkha ang. Guys, sasong phaiwi gari khe phai tei kaisa borok nahana thangjak. Kete gari phaikhe thanai. Sir bo ready wng tongo. Ang bo ekdom top top ready. Naidi. Wow, nokha bo megla wng tongo. Chwng Agartala thanai direct. Agartala meeting tongo hinwi khwnao saimaya kho bo jaga Agartala ni. Nono update rwi tongna ang chesta khainai. Bas, aswkno kok. Gari kakha. Thanglai tongkha, tara late tongjak kha phu. Phaina gari borok tei masa kana late kha, aboni bagwi kisa late lai tongkha. Tok pi pi o thangdi. Jompui, Jompui, Jompui bazar. Ang khe mungkri phaijak tongkha. Posu pakhi. Nuk bruk da. Finally Khumulwng hapkha. Chini Tiprasani rajdhani ba ADC ni, TTADC ni rajdhani Khumulwng headquarter o hapkha. Tei kisa khe chwng thana hwnma jaga sogwi naikha. Norok bai direct malai kok salaina aro. Tabuk finally Khumulwng EM office o sokphaikha chwng. Tabukno phai sokphaikha chwng, phaite phaite kisa baluk laikha, aboni bagwi tabuk sokphaikha. Nahade phatar najara tei wng tongo. Yang baire teibo naithok, eko, tei khe naithok naithok. Office no khe naithogo, jotono scenery rok mojbut. Ekdom view best khe ma tongo, naigradi. Rajdhani Khumulwng, wow. Meeting pai khoni bagwi chwng khe mai chana thang tongo hotel o. Meeting ta phano pailiya kho. Mai chai tiring phaigrana. Tabuk 3ta baje nai tongkha, 2:30 por baji tongkha. Tabuk mai ma chai kho. Chwng khe takhuk bai mai chanai hotel o mai chai phaisinai ta. O phage bono meeting pailai kha. Mai chakna. Cholo. Mai chai bohok pet puja khaina hagana tar pore kok. Manglen. Mai chai pekha, koi bo chai pekha. Khuk chuk chai tong. Finally mai twi chagwi ongkhorlaikha Khumulwngni. Hinkhe gari kai tabuk borok sasong sao, Agartala twi khe ma thanai hinwi chwng tabuk Agartala twi thang tongo. Hinkhe manlaino nok bai tei kubuni video o bas tini bagwi aswk wngthung. Sabas.